Hubert Duval ku e grandesa di bo amor. Señor, mi tin palabra pa gaba, ni describí e grandesa di bo infinito amor. B'a laga e trono di bo Tata, tapando ku humanidad pa salba hende. Bistí den hustisia di Cristo, sufriendo amargura den un mundu di piká, enfrentando deber i pruebanan duru, dramando sanger riba e krus na Kalvario. Señor, risibí di mi boka un humilde alabansa ku mi ta kanta ku amor, homenahe na bo honor i gloria, ekspresando gratitud na bo Tata. La la la, la la la, la la la. Cumpliendo tu promesa pa nos salva, bo a muri pa nos haña bida eterno. Bo poder a rementa tur cadena, librando bo pueblo Jesús, cantando alabanza y gloria. Di corazón, mi te agradecido Jesús. Nos quiere yama nos vidente y oyentenan di e programa Diálogo Universal y tambe nos ta hopi contento pa tardi un dia mas nos por ta den e programa Diálogo Universal a traves di Solucion TV via internet. Awe tardi nos programa ta intitulá Probacion ta cerando. Boso sirbidor Edward Tianga awe tardi hunto cu boso un bia mas y nos invitado special jammer cu awe tardi e no por a yega cual lo mester tabata Pale Baromeo. Pero nos vidente y oyentenan no preocupa keda trankil pasobra bo ruman Edward Yanga sirbidor lo bay den e tema djawe tardi cual ta probacion ta cerando. Sin embargo prome cu nos bay den e tema mi kier a bay den un palabra di oracion. I ku abo tambe, vidente i oyente, por kompañá mi den e palabra di orashon. Amoroso Dios, danki un bia mas ku awe tardi nos por ta den e programa Diálogo Universal. Danki pa tur vidente, danki pa tur oyente ku ta bai skuchando kiko lo bo ke bisa na kada un di nos awe tardi. I usa mi manera semper komo un instrumento di bo palabra, asina ku despues di e programa aki kada vidente, kada oyente por komprondé i ta satisfecho di haña un komprendementu kiko ta nifiká probashon ta serando. Señor, kita tur loke ta estorbo. Permití ku bo santu angelnan por akampá rondó di e studio aki. I permití ku bo Santu Spiritu por ta riba ami i tambe ruman Edmond Isidora kende ta manehá e sistema ku tur kos bo obra pa bon i pa esnan videntenan ku ta mira por keda satisfecho tambe di loke nan a mira i skucha awe tardi. Tur esakinan nos ta pidi i roga. No pasobra tin nada bon den nos, sino pa e grasia i e meritonan ku tin den bo unigénito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya. Probashon ta serando. Kuminsando ku siman pasá, semper mi ta papia algu di loke nos a keda na dje siman pasá. Nos a kaba na e iglesia di Filadelfia, ku ta data for di aña diesshete 98 te ku 1844. I nos a bisa ku na 1844 ta komienso di e iglesia di Laodisea, ku awe nos lo bai definí e profesia di Dios su timeline, esta, un liña di tempu ku Dios a buta atraves di un profesia dor di e buki di Daniel i e profeta Daniel, ku nos a bisa tambe semper ta kana paralèl ku e buki di Revelashon. E iglesia Laodisea ta e último iglesia riba mundu, kual ta e di shete iglesia entre e shetenan ku nos a bisa Jesucristo ta kana meimei di nan. Anto awe nos lo definí e profesia di Dios su liña di tempu di akuerdo ku Daniel kapítulo 8 versíkulo 13 i 14. Daniel ta bisa, E ora ei mi a tende un santu ta papia, i un otro santu a bisa esun ei ku tabata papia, Kuantu tempu e vishon di sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa horor? Versíkulo 14 ta bisa, I el a bisa mi, 2300 nochi i meinta, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Akinan nos tin di komprondé, basá riba Daniel 9, 25, ku Daniel no tabata komprondé muchu bon I un angel a bini pa splik'el ki ora e profesia òf e liña di tempu ta kuminsá konta. E ta bisa, Sabi anto i komprondé ku for di e momentu ku òrdu a wòrdu duná pa restourá i rekonstruí Yerusalèm, te na e Mesias, e Prens, esaki ta basá riba Jesucristo ku mester a bini. Sinembargo, mi no ke bai den e detaye, sino mi ke pa bo komprondé vidente awe tardi, ku sabi i komprondé ku for di momentu ku e òrdu wòrdu duná pa restourá i rekonstruí Jerusalèm, ta e komienso di e liña di tempu. Sí. Comienza na di, di e liña di tempu. Caminda riba e plachi aki cu nos videntenan ta mira, bo ta mira cu e ta cuminsa na 457 prome cu Cristo y bo ta mira skibi boy dje Decree to rebuild Jerusalem. Decreto pa rekonstruí Jerusalèm. Akinanan e ta kuminsá ku e liña di tempu. Ante 2300 dia ta bira 2300 aña di akuerdo ku Número 14, 34. I tambe Ezekiel 4, 6. Anto rei bo tin di mira ku 2300 dia, anochi i dia, ta bira un dia, kual e un dia ei ta bira un aña, anto rei ta 2300 aña. Sin embargo, mi ke pa nos konfirmá esaki ku e dekreto ku a wòrdu hasí. Nos ta konfirm'é den e buki di Esdras, Esdras kapítulo 6, versíkulo 1 i tambe versíkulo 3. E ta bisa, E ora ei rei Darío a saka un dekreto i nan a hasi investigashon den e archivonan kaminda e tesoronan tabata wòrdu wardá na Babilonia i den e fòrti di Akmeta, ku ta keda den e provinsia di Media. Nan a haña un ròl òf skròl e tempunan aya i tabata tin lo siguiente skirbí riba dje, Memorandum. Den e promé aña di rei Siro, rei Siro a saka un dekreto tokante di e kas di Dios na Jerusalèm. Laga e tèmpel, e lugá kaminda e sakrifisionan ta wòrdu ofresí, wòrdu rekonstruí, i laga su fundeshinan ta firme poné, su alturanan tambe di e mes manera. Akinan nos ta mira ku rei Siro, kual tabata e promé rei di Medo-Persia ku a tumba e poder babilóniko, a duna, a traha un dekreto. Anto despues di dje a bin rei Darío, ta p'esei nos a lesa awor ei ku rei Darío a bai den archivonan i a konfirmá. Sinembargo, Esaki a sosodé den e reinado di e rei Artaherhes. Anto nos ta mira esei den Esdras, kapítulo 7, versíkulo 11. Awor esaki ta e kopia di e dekreto ku rei Artaherhes a duna saserdote Esdras, e eskriba, Kende tabata siña den e palabra, siñá den e palabranan di e mandamentunan di Señor i su statutonan pa Israel. Versíkulo 12 i 13 ta bisa, Artaherhes, rei di reinan, na saserdote Esdras, eskriba di e lei di Dios di shelu, pas perfekto. I awor mi a saka un dekreto ku kualker hende di e pueblo di Israel, nan saserdotenan i levitanan den mi reino, ku ta dispuesto pa bai Jerusalèm por bai huntu ku bo. Esaki ta komienso di e liña di tempu na 457 kaminda rei Artaherhes ta konfirmá loke rei Siro, e promé rei di Medo-Persia i tambe di dos rei Darío a bai den archivonan. Anto Artaherhes na ai 457 ta konfirmá ku esnan ku ke bai, bai pa traha i restourá Jerusalèm i e tèmpel. Esaki ta loke ku videntenan ku ta mira e programa aki ta komprondé, ku den Diálogo Universal ta un diálogo ku nos ta hasi entre loke Dios a bisa i loke Dios a papia pa abo ku ta mira vidente i ku ta skucha por komprondé ku nos no ta papia nada riba nos mes. Anto e ora ei nos ta bai bèk na e di shete iglesia ku mi a bisa siman pasá ku a bira e Reforma Iglesia Adventista for di tur e iglesianan protestant. Dikon? Pasobra di 1798 pa 1844 ta e iglesia di Filadelfia, kual mi a splika tambe siman pasá, Ku e libertat di prediká evangelio. a habri pasobra na 1798 e Revolushon Franses atraves di Berthier e general di Napoleon a kue e Papa Pio seis prezu. Anto e dominio i poder papal mundial tantu ta den sistema religioso i tambe sistema gubernamental a perde su poder. Anto e ora e religionnan protestant rond mundu a haña un alivio. Anto, sinembargo, Dios kier a mustra algu di e 2300 dianan kual ta e 2300 añanan. Anto esei nos ta haña ku a kuminsá na 1839 te ku 1844 den e iglesia di Filadelfia, Guillermo Miller, un hòmber bini fe di famianan di iglesia baptista, pero ya e tempu e no tabata bishitá iglesia. Anto e hòmber aki a haña e parti di 2300 dia i el a kuminsá studi'é. Anto el a kere ku loke e Beibel ta bisa ta binida di nos Señor Jesucristo na 1844, kual no a sosodé. Dikon vinkulá e di shete iglesia Laodisea komo komienso di un huisio investigador? Mi ke pa bo komprondé, vidente i oyente, awe tardi, ku no ta un invento di Iglesia Adventista, sino ta Guillermo Miller a kuminsá prediká atvenimentu di Hesus entre aña 1839 pa 1844. Anteori nos ta bai wak dikon 1844 ta komienso di e huisio ku Dios a kuminsá den shelu kontra humanidat. Ban wak e kumi ora ei den e buki di Daniel, kapítulo shete, versíkulo nuebe i dies. Daniel shete, versíkulo nuebe i dies, e ta bisa, Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poní i e ansiano di dianan a tuma su asiento. E ansiano di dianan ta representashon di Dios Tata na shelu, i su paña tabata blanku manera sneu, i su kabei riba su kabes ta manera lana puru, i su trono tabata tur na vlam di kandela, i su wilnan tabata un kandela ku ta kima. Versíkulo dies ta bisa, Un riu di kandela tabata kore, tabata sali for di su dilanti. Miles i miles tabata sirbié, i 10,000 bia 10,000 tabata pará su dilanti. E korte a sinta, i e bukinan a wòrdu habrí. Mi ke pa nos videntenan komprondé ku ora e papia di korte a sinta, sabi ku Jesucristo a bini pa por ta e abogado pa henter humanidat. Wak esei ku mi den Promé Juan, kapítulo 2, versíkulo 1. Mi yunan chikitu, Juan ta bisa, mi ta skirbi boso e kosnan aki, pa boso no hasi piká. I si un hende hasi piká, nos tin un abogado serka e Tata, Jesucristo e hustu. I tambe no pa nos so, ma esnan di henter mundu. Ke men, Jesucristo ta e abogado den e korte ku nos a mira a kuminsá na 1844 pa henter humanidat. Pero mas bien no pa nos so ku aseptá Hesus, pero esaki ta pa bo sa ku abo ku no aseptá Hesus ainda, sòru pa bo asept'é pa e por representá bo dilanti dje Tata, manera Hesus a bisa, Esun ku konfesá mi dilanti dje Tata, ami lo konfes'é su nòmber. Dilanti mi Tata ku ta na shelu. Awor pa nos por konfirmá ku korte sinta i ku e korte aki ta un korte ku bukinan registrá pa husga humanidat i asta esnan ku ya a biba i a muri kaba nos ta bai na e buki di Revelashon kapítulo 20 versíkulo 11. I mi a mira un gran trono blanku, e mesun trono ku nos a wak den Daniel 7, 9 i 10. Esun ku tabata sintá riba e trono, pa kende su presensia tera i shelu a hui, i ningun lugá no a wòrdu hañá pa nan. Versíkulo 12 ta bisa, I mi a mira e mortonan, grandi i chikí, pará dilanti dje trono. Mi ke para kinan pa bo por komprondé evidente ku morto no por ta pará dilanti un trono. Ta simbolismo di mortonan ku a muri ku tin di wòrdu husgá fo'i dje bukinan. Sí, radio skucha. Sí, videntenan. Ta pa bo por komprondé ku mortonan, grandi i chikitu, pará dilanti trono, i bukinan a wòrdu abrí, i un otro buki a wòrdu abrí, kual ta e buki di bida, i e mortonan a wòrdu husgá for di loke ta pará skibí den e bukinan segun nan obranan. Nos ta mira na kabada e ta bisa bon kla, i e mortonan a wòrdu husgá for di loke ta pará skibí den e bukinan segun nan obranan. Ke men, no ta asuntu ku e mortonan ta pará, sino e huisio ku a kuminsá na shelu. Pa nos por splik'é un tiki mas mihor, pa abo vidente ku ta mira komprondé ku e huisio e huisio a kuminsá einanan, nos ta bai den e buki di Hebreo, kapítulo 8, versíkulo 1 i 2. Sí, Hebreo 8, versíkulo 1 i 2 ta bisa, Awor e punto prinsipal di loke a wòrdu bisá ta esaki, Nos tin tal sumo saserdote kende a tuma su puesto na man drechi den e trono di e Mahestat den shelunan, un sirbidó di e santuario i den e tabernakel berdadero, kual Señor a lanta i no hende. Nos ta kòrda un dos programa pasá, mi a splika di kon Dios a traha un santuario promé ku kreashon di humanidat. Pa salbacion di humanidad. Anto esey nos ta mira el ekinan aki pa confirma cu Cristo tin un trabou di sumo sacerdotal y tambe abogado ta haciendo pa henter humanidad den cielo. Akinan nos tin di para ketu un tiki cu nos ta na e di shete y ultimo iglesia. Anto Dios a lanta un pueblo manera mi a splika, kual ta e pueblo remanente for di tur e iglesia protestantnan pa forma òf pa bai bèk na un gran reforma di e iglesianan. Anto ta p'esei e iglesia ei Dios a mustr'el e liña di tempu ku ta kuminsá fo'i 457 promé ku Kristu te yega na 1844, kual nos a drenta e ora ei e iglesia di Laodisea, ku ta nifiká un pueblo husgá. Anto Daniel, e nòmber Daniel, ta nifiká Dios ta husga. Ke men pa nos videntenan i oyentenan por komprondé ku awe tardi Dios ke mustra bo ku tin un huisio a kuminsá na shelu fo'i 1844 ku tur e mortonan ku a muri, pasobra Hebreo 9, 27 ta bisa ku Te na morto i despues di morto, huisio. Ante esei ta loke a wòrdu mustrá awe tardi, pero mi ke pa nos por komprondé. Ku esei ta un huisio investigador ku Jesucristo ta investigando den e bukinan komo abogado, komo saserdote, di tur hendenan ku a biba desde Adam te yega na nos tempu di diesocho kuarenta i kuater, i tambe ta husgando di diesocho kuarenta i kuater kual ta e último iglesia Laodisea, ku ta un totalidat di e iglesianan kristian i tambe un totalidat mundial di loke Hesus ta hasiendo. Mi ke mustra bo ku kiko ke men di probashon lo sera. Hesus ta bezig den shelu. Vidente i oyente m'a mustra be komo abogado di henter humanidat. I komo saserdote den e santuario, ministrando. Pasobra e korte a sinta, i bukinan a wòrdu abrí, i tur e mortonan tin di wòrdu husgá den loke ta pará skibí den e bukinan, i tambe e buki di bida a wòrdu abrí. Pero awe tardi mi ke bai mustra bo kiko ta nifiká vidente i oyente. Ku probashon lo sera. Nos ta bai wak esei den e buki di Revelashon dieseis, versíkulo dieshete. Akinan e Palabra di Dios ta bisa, I e di shete angel a basha su kòmchi den laria, i a sali un bos duru for di e tèmpel, for di e trono, bisando, Ta kumplí. Mi ta primi riba e kos aki pa nos vidente i oyentenan por komprondé ku ta bai yega dia ku loke Hesus ta hasiendo den shelu pa abo i ami, vidente i oyentenan, lo bai yega na un fin. Anto abo ni ami no sa ki dia e fin ei lo yega, pero nos sa si awor aki ku e liña di tempu ku Dios a duna na Daniel ocho dieskuater ta kore yega te na diesocho kuarenta i kuater, i di diesocho kuarenta i kuater nos a drenta den e ultimo etapa di iglesia Laodisea ku ta bisa un pueblo husgá. Anto ta ei den a nos ta. Anto ora e huisio kaba, mi ke rekordá bo ku mesun kos a sosodé ora Hesus su ministerio a kuminsá riba tera. E tres aña i mei ku Hesus su ministerio a kuminsá di akuerdo ku Lukas tres 23, Bo ta mira ku ora Hesus a yega na Kalvario, Hesus a menshoná meskos ku a lesa pa bo awor ei, ku loke lo bai sosodé den shelu ora un bos duru for di tèmpel, for di trono bisa, Na shelu e biaha ta kumplí. Anto mi mustra bo ku Hesus a hasié na tera. Riba e krus, den e buki di Juan diesnuebe, versíkulo trinta, ora Hesus a tuma e vinager, ku el a puntra nan ke tin set, anto nan a muha e spons ku vinager, Hesus a bisa, Ta kumplí! El a baha su kabes i a entregá su spiritu. Esaki ta e sakrifisio Ku Hesus a hasi pa e ser humano na aña 31 despues di Cristo, kual na e aña 31 a ta hel riba e bòrd chikí pa nos por mira, kaminda el a bisa 70 70 siman ta keda determiná kual ta 490 aña. Anto Hesus a kumpli na aña 31 despues di Kristu, bisando, Ta kumplí! Kimen su mishon aki bou tabata kumplí, pero e mester a subi na shelu manera mi a mustra den e otro programanan i a drenta e santuario selestial. Anto awe tardi. Mi a mustra bo ku loke ta sosodiendo den shelu lo yega un kaminda ku Hesus lo bai bisa den e tèmpel for di e trono ta kumplí. Esaki nos ta yamando ku probashon lo sera. Abo ku ta mira, vidente i oyentenan, ni ami ku ta prediká, no sa presis ki dia e probashon ei lo sera. Sinembargo, Dios a duna Daniel Den e buki di Daniel, kapítulo 12, versíkulo 4, un señal bisand'e, Man pa loke ta bo, Daniel, tene e palabranan aki skondí i seya e buki te n'e tempu di fin. Hopi hende lo kore pariba pabou, konosementu, sensia, lo oumentá. Konosementu di e profesia aki lo wòrdu hasi konosí i tambe desaroyo sientífiko mundial, sensia, lo oumentá. Doló den mi kurason, un hòmber ku ta kere fielmente den loke Dios su Palabra ta bisa, pasobra Dios ta habri e buki di Daniel bèk den e buki di Revelashon. Pero esei nos lo bai tuma un pousa pa mi por bini bèk i duna bo un splikashon. Kon e buki ki ta wòrdu abrí bèk di konosementu i komprendementu di e liña di tempu kaminda nos ta biba, i pa abo, vidente i oyente, por tuma un desishon promé ku Hesus su trabou saserdotal i tambe komo abogado pa abo i ami den shelu lo finalisá. Pues nos lo bai un pausa i despues di e pausa nos lo ta bèk pa duna bo di komprondé ku e buki di konosementu i komprondementu di nos tempu ta wòrdu abrí den e buki di Revelashon bèk. Pues nos lo bai den un pausa i dis nos ta bèk den bo programa. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Nelson Marta akinan na Bandis Montaña, no? Bandis Montaña. Mion konosí komo Jul. Jul. Wak. Wak, tin un pariente ta pensa gosa bai biba pasobra ta un biahe hende ta biba. Pero tin un otro un parti ta bisa, no, no, rumannan, Hesus ta bin bek bin buska su pueblo. Kiko Jul ta pensa anto dikon? Pasobra Señor a bisa, E mundo aki ta ami a kri'é. M'a traha awa i tera i hende, pero segun mi simihansia, no? M'a hasi e hòm, e hende dos ku ta hòmber i muhé, sakando un repchi for e djòmbu pa kria e pueblo, i pa e pueblo bai i multipliká. I e mundu aki. Ken ku ke por hasi kiko nan ke, ta mi ta e rei di reinan. Ora mi bini, mi ta bini pa husga, sea malu i bon. I si bo a muri, mi ta lanta bo, pasobra ta mi ta e rei di e mundu. Ok. Ke men Hesus ta bin bek bin buska su iglesia. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na shete seis shete 32 11 i ta kasa te kasa. Yama nos, shete seis shete 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difisil, na pèrdidanan di sernan kerí, bo ke demostrá bo sentimentu bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Den bo programa Diálogo Universal i skuchando e entrevista ku ruman Edmond Isidora a hasi ku e meneer. E meneer ta bisa bon kla ku ta Dios ta esun ku a krea shel i tera, laman i tambe fontein di awanan i hende i ku Kiko ku hende por bisa òf kiko ku hende ke hasi, e Señor a bisa ku e ta bini bèk. Pero loke mi ke lesa pa bo, kual mi no tine, pero dor di e entrevista di e meneer, mi ke pa nos komprondé ku nos a papia di un huisio ku ta tumando lugar. Anto den e buki di Romano kapítulo 12, Capítulo 14, versículo 12 ta bisa, Asina anto cada un di nos lo duna cuenta di su mes na Dios. Sí, sea bo ke kere of no, pero nos tur tin di pasa, Bijbel ta bisa, di duna cuenta dilanti di e tribunal. Esei ta Segundo Corinthians 5, Versíkulo dies, Pasobra nos mester padesé, paresé, dilanti dje tribunal di Kristu, pa kada un wòrdu rekompensá pa su echonan den e kurpa, segun loke el a hasi, sea bon òf sea malu. Pues awe tardi, videntenan, un bia mas mi ke enkurashá bo di komprondé ku tin un korte ku a kuminsá na shelu for di 1844, husgando tur esnan ku a muri kaba kon nan a biba i lag'é biba, i abo ku ta na bida tin un eskoho awor aki pa bo no wòrdu husgá robesmente si bo aseptá Kristu komo bo Señor i Salbador personal i komo e saserdote i komo abogado den e santuario selestial. Pero lo mi ke bai deskribí loke Daniel kuater, 12, versíkulo kuater, Dios a bisa Daniel, Seya e buki te na tempu di fin, pa e buki di konosementu i komprendementu wòrdu habrí bèk. Den e buki di Revelashon, kapítulo dies, versíkulo ocho te ku diesun, I e bos ku mi a tende for di shelu, mi a bolbe tend'é ta papia ku mi, bisando, Bai kohe e buki ku ta abrí den man di e angel ku ta pará riba laman i riba tera. I mi a bai serka e angel i a bis'é pa duna mi e buki chikitu. El a bisa mi, Tum'é i kom'é, i e lo hasi bo stoma marga, ma den bo boka lo e ta dushi manera miel. Kada bes mi ta bisa ku konosementu ta dushi, muy espesialmente di loke nos sa ku ta sosodiendo. Sinembargo, e tin un marga den dje, pasobra no ta dushi pa nos por ta splika ku tin un huisio ta tumando lugá, pero ta un realidat. I mi a tuma e buki chikitu for di e angel su man i a kom'é, i e tabata dushi manera miel den mi boka, i ora mi a kaba di kom'é, mi stoma a bira marga. I mi stoma a bira marga. I nan a bisa mi, Bo mester bolbe profetisá tokante di hopi pueblo, nashon, lenga i rei. Esaki a sosodé ku e buki di Daniel a wòrdu abrí. Ta p'esei Guillermo Miller a haña e profesia di 2300 dianan. ku despues a bin bira e Iglesia Atventista na aña 1863, kaminda e Iglesia Atventista a bira un iglesia ofisialmente ku ta kere tambe den e di shete dia di siman, kual ta e Santu Sabat di Señor. Pero mi ta bisa, dikon nos mester kere den profesia? Ban wak e ku mi den Segundo Pedro un diesnuebe. E ta bisa asina nos tin e palabra profétiko mas siguransa, na kual boso, nos, ta hasi bon di pone atenshon komo na un lampi ku ta lusa den un lugá stur, te ora dia habri i strea di mardugá sali den nos kurason. Sí, nos ta hasi bon na wak e palabra profétiko. Komparando esaki loke Dios a bisa na Noe den Génesis seis versíkulo tres, e ora e Señor a bisa, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper, pasobra di bèrdat e ta karni. Sinembargo, su dianan lo ta shen binti aña. Awor, ora Dios bisa ku su spiritu lo no lucha ku hende mas ku shen binti aña, tin hendenan ku a biba mas ku shen binti aña. Kiko realmente Dios ker a bisa Noe? Pasobra tata Noe a prediká shen binti aña bisando e hendenan di su tempu ku ta bai bin un deluvio pa destruí e maldat i tur loke ta den mundu. Sinembargo, e shen binti aña ku Noe tabata prediká, e hendenan no a kere i probashon a sera pa nan despues di shen binti aña. Awe nos ta bibando na fin di aña hubileo kende ta 120 aña bia 50 ku ta bira 6000 aña di eksistensia di e mundu aki. Wak e ku mi den e buki di Levítiko 25 versíkulo 8 versíkulo 8 te ku dies. Bo mester konta tambe shete sabat di aña pa bo mes, shete bes shete aña, asina ei ku bo tin un periodo di shete sabatnan di aña, esta, 49 aña. E ora ei bo mester laga un kachu di karné chubatu zona tur kaminda. Riba e di dies dia di e di shete luna, Riba e dia di ekspiashon boso mester laga un kachu zona den henter boso tera. Esaki ta loke Guillermo Miller a kuminsá hasi, laga un kachu zona ku Kristu tabata na kaminda. Pero no ta esei a sosodé, pasobra ora huisio Yom Kippur. mester tuma lugar den e di shete luna, tambe un kachu mester a zona. Anto Guillermo Miller no a komprondé ku ta huisio ta bai tuma lugá, pero el a kere ku ta Kristu lo a bai bini. Anteori na versíkulo dies di Levítiko bintisinku, e ta bisa, Asina boso mester konsagrá e di sinkuenta aña i proklamá libertat den e tera pa tur su habitantenan. E mester ta un hubileo pa boso, i kada un di boso mester bolbe na su mes propiedat, i kada un boso mester bolbe serka su mes famia. Esaki ta un símbolo ku e sinkuenta aña, kada sinkuenta añ ta un yubilo. Anto awor aki nos ta bibando 120 bes sinkuenta ku ta 6000 aña di eksistensia di e mundu aki. Anto Beibel ta bisa bo ku e tera mester haña un sosiegu. Wak esei ku mi den e buki di Levítiko 25, versíkulo unu te ku kuater, pa nos por komprondé realmente kiko nos ke men ku probashon lo sera na shelu. Pasobra tera mester haña su sosiegu. Wak kon e ta bis'el den Levítiko 25, unu, Anto Señor a papia ku Moisés na e seru di Sinaí, bisando, Versíkulo dos, Papia ku e yunan di Israel i bisa nan, Ora boso bin den e tera ku mi a duna boso, e tera mester warda un sabat pa Señor. Seis aña boso mester sembra bo kunuku, i seis aña boso mester snui plantashon di wendreif i rekohé fruta. Esaki ta un símbolo di e 6000 aña ku evangelio eterno di Revelashon 14, versíkulo 6 ta sembrando riba e mundu aki. Pero nos ta yegando na e 6000 aña. Kaminda e tera ta pidi un sosiegu. Seis aña, versíkulo 3, boso mester sembra i seis aña boso mester snui plantashon di wendreif i rekohé fruta. Ma durante di e di shete aña e tera mester tene un sabat di sosiegu, un sabat pa Señor. Bo no mag sembra mas, pasobra mi ta bai badei bo e ora ei, o vidente i oyente, awe tardi. Kiko esei ta nifiká? Esei ta bai nifiká ku e binida di nos Señor Jesucristo, pero e ta simbolisá den Revelashon 20, versíkulo 1 te 3. I mi a mira un angel ta baha for di shelu ku e yabi di abismo i un kadena grandi den su man. El a gara e dragon, e kolebra di antigwedat, kende ta Diabel i Satanas, ku ta gaña henter mundu, di akuerdo ku Revelashon 12, versíkulo 9, i a mar'é pa mil aña, i a tir'é den abismo, i a sea esaki over di dje, p'e no gaña e nashonnan mas te ora ku e mil aña aki keda kumplí. Despues di e kosnan aki e mester wòrdu gelòs dins un periodo kòrtiku. Esaki ke men di Beibel ta bis'é bon kla den Promé Tesalonisense kuater versíkulo dieseis ku Hesus lo baha komo arkangel. Wak ke ku mi pasobra mi ta bisa den Promé Tesalonisense kuater dieseis. Pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu, ku bos di arkangel i ku trompèt di Dios, i e mortonan den Kristu lo lanta promé. Aki nan e ta bisa nos ku esnan ku a muri den Kristu, nan lo lanta. Ora Kristu bisa den shelu, Ta kla! Ta kumplí! Anto e ta bin abou ku su miyares di angelnan. Mi ke pa bo komprondé ku e ora ei e huisio investigador a yega na su fin. Anto e ta bisa e ora ei den Revelashon 24 ku lo bai bini un huisio revisador pa esnan ku Jesucristo ta bin buska pa bai biba kuné eternamente. Pasobra nan mester tira un bista di mira ku Dios a husga hustamente. No ku Dios tin niun kuenta di duna niun hende, pero dor ku Dios ke ta asina hustu, asina franko ku e sernan ku el a krea, esta humanidat. E ta bisa, Mi a mira trononan, i nan a sinta riba nan, i nan a wòrdu permití pa husga. I mi a mira almanan di esnan ku nan kabes a wòrdu kitá afó pa motibu dje testimonio di Hesus i pa motibu dje palabra di Dios, i esnan ku no adorá e bestia ni su imágen, i ku no a risibí marka na nan frenta ni na nan man. I nan a bolbe biba i reina ku Kristu pa mil aña. Sí, vidente i oyentenan. Promé Tesalonisense ta bisa bon kla den kuater dieshete ku ku esnan ku a keda na bida lo wòrdu tumá den e nubianan i nan lo kontra ku Señor den laria, asina nos lo ta semper kuné. Nan ai lo bai ariba i trononan lo wòrdu butá pa nan husgá. Ken esakinan ta? Segundo Korintian kapítulo seis versíkulo unu te ku tres. E ta bisa, Ken di boso, ora ku e tin un kaso kontra un otro ruman, ta tribi di bai korte dilanti di e inhustunan i no dilanti di e santunan? Òf boso no sa ku e santunan lo husga mundu? I si ta boso ta husga mundu, boso no ta kompetente pa husga e kasonan hudisial di mas chikitu aki bou riba tera? Boso no sa ku nos, esta esnan ku wòrdu salbá den Kristu Hesus, lo husga asta e angelnan? Kuantu mas anto asuntu di e bida aki? Esaki ta pa nos komprondé ora nos bai ariba ku Hesus, e ora ei ta kuminsá un huisio revisador. Dios ta permití esnan ku salba mira dikon esnan ku no a wòrdu salbá no a wòrdu salbá, ku Dios ta hustu. Pero finalmente mi ke pa bo komprondé ku bo mester aseptá Kristu promé ku e probashon na shelu sera. Kòrda mi bisa bo, vidente i oyente, ku ni ami ni abo no sa. Úniko kos ku Dios a laga nos sa ta e liña di tempu ku nos ta biba na di e di último iglesia ku ta Laodisea, ku ta pueblonan husgá. Ku e huisio ta tumando lugar, i ora Hesus kaba komo abogado, komo saserdote, lo e bisa, Ta kumplí! Meskos ku el a bisa na krus, Ta kumplí! Finalmente Dios lo ehekutá e huisio final ora esnan ku a salba kaba di mira ku Dios a husga. P'esei e ta bisa, Nos lo husga asta e angelnan, pasobra nos lo tira un bista den e huisio ku Dios ta hasiendo kontra e angelnan tambe. Abo vidente, lo bo no ke t'ei? Ki kos glorioso pa bo ta salbá i mira ku e Dios ku nos ta sirbi ta un Dios hustu! Ban wak e ku mi den Revelashon 20, Versíkulo nuebe i dies, I nan a subi bin riba henter e anchura di tera i a rondená e kampamentu di e santunan i e stat stimá. I kandela a baha for di shelu i a devorá nan. I diabel, kende a gaña nan, a wòrdu tirá den e lago di kandela i suafel. Kaminda e bestia i e profeta falsu tambe ta wòrdu bentá. Mi no ke awe tardi pa abo vidente ku ta mira lo bai kimá den e kandela ei, ni mi tampoko. Pasobra Dios ta bisa bon kla ku el a prepará e kandela ei pa diabel i su angelnan. Pero si nos no repentí i kombertí, Aseptando Hesus den nos bida. Wak den e buki di Malakia, kapítulo kuater, versíkulo unu te ku tres ta bisa, Pasobra mira, e dia ta bin, e lo kima manera un fòrnu, i tur e hendenan arogante i kada hasidó di maldat lo ta bagas. E dia ku ta bin lo sende nan na kandela. E Señor di ehérsitonan ta bisa, Mi ke rekordá bo kinan ku Dios a bisa Tata Noe despues di su 120 aña di prediká e evangelio, ku lo e destruí e mundu ku awa, pero nunka mas lo e no destruí ku awa. Pero sí lo e destruí e biaki ku kandela, asina ku nan, ni nan rais, ni nan rama lo no keda. Ma pa boso ku ta teme mi nòmber, pa abo vidente ku ta teme e nòmber di Señor, i si ainda bo no ta tem'é, tem'é di awe en adelante. Aseptá Hesus komo bo Señor i Salbador. Si bo ke sa mas, tene kontak ku mi na mi number telefòn 664 35 63 riba app. Anto lo bo haña sa mas promé ku ta lat ku probashon sera. Ma pa boso ku ta teme mi nòmber, e solo di hustisia lo sali ku kuramentu den su alanan. Boso lo sali i bula rònt manera bisénan for di stal, i boso lo trapa riba e malbadonan, pasobra nan lo ta shinishi bou di boso planta di pia e dia ku mi ta prepará, e Señor di ehérsitonan ta bisa, ku el a prepará un dia ku lo e bolbe bèk. Abo vidente, bo ke aseptá promé ku e probashon sera? Pasobra mi a mustra bo den Revelashon dieseis, versíkulo diesshete, ku Hesus lo bisa den e santuario selestial ku kual e ta hasiendo e huisio aworakí pa humanidat, e huisio investigador pa wak ken lo salba si òf nò, pasobra ora e bini ta rekompensa lo e trese. Finalmente mi no tine riba e pantaya pa bo, pero Revelashon 22 versíkulo 11 lo bisa, E dia ei esun ku ta hustu lo keda hustu, esun ku ta limpi lo ta limpi, pero esun ku ta malbado lo keda malbado. E ora ei bo no tin oportunidat di repentí i kombertí mas. P'esei mi gran deseo awe tardi ta vidente pa abo ku a skucha e programa aki sa ku nos ta bibando den e era òf e époka di Laodisea, un pueblo husgá i ku probashon un ora pa otro, Hesus por bisa, Ta kumplí! I e ora ei nos ku ta salbá lo ta salbá, esnan ku ta pèrdí ku doló den nos kurason lo ta pèrdí pa tur eternidat. Ojalá ku esei no ta eksperensia di nos ningun i ningun vidente ku a mira awe tardi i oyentenan. Ku bon Dios bo bindishoná bo ku e diálogo di awe tardi universal entre nos i abo vidente, entre Dios ku nos, pa nos por prepará pa ta salbá ora Hesus bisa, Ta kumplí. Lo mi no bai awe tardi sin sera ku un palabra di oracion, gradiciendo Dios pa tur e vidente i oyentenan ku por a scucha i pa nan por prepara tambe. Amoroso Dios, danki pa e privilegio ku awe tardi bo a usa mi un bia mas komo instrumento di bo Santu Spiritu, komo un instrumento pa revelá e buki ku bo a seya. I ku a habri bèk den e buki di Revelashon, i ku awe nos por sa tambe ku nos ta bibando na e último tempunan di historia di es mundu aki, sperando bo pronto binida. Ojalá ku tur vidente i oyentenan por yega na arepentimentu i kombershon i aseptá bo. Pa bo por seya nan tambe huntu ku nos. Ora bo manifestá den numenan di shelu, nos tur ta kla pa bai biba ku bo eternamente. Esaki ta nos orashon i petishon, huntu ku pordon di nos faltanan, i un felis atardi pa tur vidente. Ta nos petishon i orashon den nòmber di nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon Basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.